Zoo siab txais tos ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los nrog kuv Txawj Tsheej Vwj, peb yuav los tham txog lub neej ntseeg Vajtswv nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb yog cov uas tau los ntseeg Vajtswv, vim yog Vajtswv hlub koj thiab hlub kuv, Vajtswv tau hu peb sawv daws thiaj li tau hnov thiab los ntseeg peb tus Tswv Yexus. Nyob hauv Mathais tshooj 22, vaj ntxwv txib nws cov tub txib mus tom tej kev loj kev tshuam, mus ntsib leej twg los nws caw lawv sawv daws tuaj koom nws rooj tshoob. Qhov no qhia tau hais tias peb yog cov uas tau Vajtswv cov tub txib qhia Vajtswv txoj moo zoo saum huab cua, zoo li uas kws xib hwb Vaj Txoov tau qhia ntau ntau lub xyoo dhau los uas peb sawv daws tau hnov thiab peb los ntseeg. Feem coob peb cov ntseeg mas yog cov uas hnov xov tooj cua los ntawm xib hwb Vaj Txoov yog tus qhia, ces peb thiaj tau los ntseeg Vajtswv. Es muaj ib txhia ces yog cov uas Vajtswv cov tub txib lawv tau taug kev mus qhia ib tug ib tug zuj zus, ces lawv sawv daws tau hnov thiab los ntseeg. Tab sis cov neeg uas tau hnov thiab los ntseeg ntawd, hauv Mathais tshooj 22 mas nws yeej qhia rau peb hais tias muaj ib tug uas nws tuaj koom rooj tshoob, ces nws twb tsis hnav tsoos tsho ua tshoob. Mas peb yeej pom hais tias peb cov ntseeg niaj hnub nim no yog cov uas tau hnov Vajtswv txoj lus, tau los ntseeg Vajtswv, tiam sis peb twb tsis ua peb lub neej zoo, peb lub neej twb tsis hloov li uas peb yog ib tug uas los ntseeg Vajtswv lawm. Txawm yog peb los ntseeg Vajtswv los peb twb tsis muaj kev pe hawm Vajtswv, twb tsis muaj kev kawm Vajluskub txhua hnub nyob rau hauv yus lub neej, tsis muaj kev thov Vajtswv rau yus tus kheej nrog rau pawg ntseeg, ces yus tsuas yog hais tias yus yog ib tug ntseeg. Txog hnub uas peb mus pe hawm Vajtswv, yog peb xav mus ces peb mus, yog peb tsis xav mus no ces peb nyob peb ywj siab tom tsev ntag. Txawm yog koj nyob kiag ze ntawm lub tsev thov Vajtswv ntag los koj twb tsis xav mus pe hawm Vajtswv. Niaj hnub nim no mas peb cov ntseeg nws zoo ib yam li ntawd, rau qhov Tswv Yexus hais tias txoj kev mus ntuj ceeb tsheej ces yog kev nqaim thiab mus nyuaj, tsis muaj coob leej nyiam taug txoj kev ntawd. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nim no tseem yog ib lub sij hawm zoo uas peb yuav tau rov qab los mus kho peb txoj kev ntseeg. Peb tsis yog cov uas yuav txauj taw ntawm chaw. Xib hwb Paulus tau qhia rau peb sawv daws nyob rau hauv phau ntawv 1 Timautes tshooj 6 nqe 12, txoj kev ntseeg piv ib yam li neeg sib tw khiav. Koj yuav tsum sib zog khiav kom kawg koj lub zog, koj thiaj tau txoj sia ntev mus ib txhis uas Vajtswv hu koj los yuav, rau qhov koj twb lees tab meeg rau ntau leej. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, thaum peb nyuam qhuav los ntseeg, mas peb yeej lees yuav Tswv Yexus hais tias, kuv paub tseeb hais tias koj yog Vajtswv tus tub, koj los tuag saum tus ntoo khaub lig. Txawm yog peb los lees li ntawd rau Vajtswv tag los peb twb tsis ua peb lub neej li peb yog ib tug ntseeg, ces yuav ua li cas hais tau hais tias peb yog tus uas sib tw khiav ntawm txoj kev ntseeg, ib yam li tej neeg lawv sib tw khiav hauv lub ntiaj teb no. Cov neeg lawv sib tw khiav hauv ntiaj teb no, mas luag yeej sib zog khiav kom luag tau nqi zog. Vajtswv txoj lus qhia tias yog leej twg khiav mus txog tus ciam tom kawg lawm, mas tus ntawd yuav tau nqi zog ntag. Nim no peb txoj kev ntseeg zoo li peb sib tw khiav, yog peb sib zog khiav kom kawg zog, ces peb yuav tau txoj sia. Qhov ntawd yog qhov uas peb yuav tsum ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia, li Vajtswv lub siab nyiam, hlub peb tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog, ua peb lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag ntag. Ces qhov no thiaj qhia tau hais tias yog peb sib tw khiav ntawm peb lub neej ntseeg. Yog hais tias peb tsis ua li ntawd, peb tsis pom ib yam dab tsi tshwm ntawm peb lub neej, ces peb yeej pom Tswv Yexus qhia hais tias tsob txiv ncuav pias uas tsis txi txiv, Tswv Yexus twb foom kom nws tuag lawm. Qhov no qhia rau koj thiab rau kuv txog peb txoj kev ntseeg uas tsis ua hauj lwm. Nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 2 nqe 17 tau qhia rau peb hais tias, Txoj kev ntseeg los kuj ib yam li ntawd. Yog nej hais tias nej ntseeg, tiam sis nej tsis ua ib yam hauj lwm tshwm, ces nej txoj kev ntseeg twb tuag lawm.